Ӕрыдоны районы рынчындон цалцӕг кӕнын райдайдзысты фыццӕгӕм июлы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратманов, Битарты Вячеслав кӕй амыдта, уыцы ӕмбырды. Хъуыддаг размӕ фенкъуыст, фарон апрелы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг президент Путинимӕ куы фембӕлд, уый фӕстӕ. Уӕд республикӕйӕн радих кодтой иу миллиард сомы фӕндзай аст социалон объекты цалцӕгӕн, се хсӕн Ӕрыдоны рынчындон дӕр. Йӕ рацарӕзт ын уыцы хцайӕ бахардз кӕндзысты 300 милуан сомы. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уагдоны кусджытӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын. Ӕхца кӕй радих кодтой, уый иу хъуыддаг у. Дарддӕр хъуамӕ бынаты цырд фӕлӕууой ӕмӕ ӕппӕт куыстыты дӕр кӕронмӕ афоныл ахӕццӕ кӕной. Ӕмбырды ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй амынд ӕхца канд цалцӕгыл нӕ ацӕудзысты. Сӕ руаджы ма бантысдзӕн ног техникӕ дӕр балхӕнын. Фыццӕгӕм ноябрмӕ хъуамӕ барӕвдз уа поликлиникӕ. Афӕдзы кӕрон та ӕгас рынчындон дӕр. 534 бинонтӕ райсдзысты сертификаттӕ ног цӕрӕн бынӕттӕ балхӕнынӕн. Ууыл ныхас кодтой хицауады ӕмбырды. Ахӕм ӕххуыс ма райсдзысты Чернобылы фӕстиуджытӕ чи иуварс кодта, ахӕм 10 бинонтӕ. Арӕзтады ма архитектурӕйы министры хӕдивӕг Бититы Романы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног цӕрӕн бынӕттӕ рады лӕууынц 1672 адӕймаджы. Дыууын фондз та сты Чернобылы атомон фыдбылызы фӕстиуджытӕ чи иуварс кодта, уыдон. Сӕ ног хӕдзӕрттӕ ссардзысты сидзӕр сывӕллӕттӕ дӕр. Ацы аз сты 60. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕйраг хӕс у сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапдӕттӕг фатертӕ бацӕттӕ кӕнын. Дзырдтой ма нӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты стратегийыл. Проект ӕххӕст кӕндзысты 13 азы ӕмӕ дзы бакусдзысты аст хайадыл ӕнӕниздзинад, аивадон индустри, ахуырадон-технологон комплекс ӕмӕ ӕндӕртыл. Работа над этой стратегией продолжается. Проектыл куыст афӕдзы ӕрдӕгӕй фылдӕр цӕуы. Иу азы размӕ байгом кодтам нӕ республикӕйы рӕзты агентад. Уый ног стратегийӕн хорз ахъаз у. Бӕрӕг у, пайдайаг кӕй разынд, уый. Ӕвзарынц ног проекттӕ, агурӕм инвесторты. Стратеги арӕзт у 13 азмӕ, ома ӕххӕстгонд цӕудзӕн 2030 азмӕ. Раздӕры куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ бон зӕгъын у, социалон ӕмӕ экономикон фарстаты нӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй бафтыд. Хӕххон фӕзуӕтты рӕзты тыххӕй дӕр нӕм ис социалон программӕйы проект. Ивддзинӕдтӕ хӕссӕм амалхъом адӕмӕн ӕххуысы фондмӕ. Зӕгъӕм, фермертӕн сӕ бон у къаддӕр проценттимӕ кредиттӕ исын.